আমি অত্যন্ত আনন্দিত। আমরা সবাই জানি যে রিয়াং জনজাতি গোষ্ঠী এখানে দ্বিতীয় বৃহত্তম জনজাতি গোষ্ঠী হিসাবে পরিচিত এবং ত্রিপুরী জনজাতি গোষ্ঠীর পরেই এই রাজ্যে তাদের বসবাস। জানা যায় যে বর্তমানে যে বাংলাদেশের যে চট্টগ্রাম পর্বত সেখান থেকে ওনারা অনেক আগে ত্রিপুরাতে এসেছিলেন। Bahab Sungrok Buskango video Nugoi Mankana, Abong Hasini Tripurani, Chief Minister Sri Manik Sahaji. Je Siniti Prasarong ni Bisingo Kachariang Community Hosagiri 33 Tomo Hosagiri Festival Aro Sini CM Manik Sahano Ringoy Bebak Chini Riang community ni dress of Chumrika, Bakari Rogrika, Paitagobono, Gogrok Sarika. Pia Bini Bukuni Jacob Okormani, what if I to Toroi, Nogrok, Bayo Kuago Taman Hang Tanga Hazi. Abotamo, Noropoila of Kanemankana Riang Rock Genke Bangladeshi Sintanga. Ulta Chini Jeriang Takuk Bukuk Chini Tiprasarok si Bangladeshi Pakapu Je Bangladeshi Paya Agortola Chini Teliamora Chini Hintong Narok Nokai Chini Dr. Manik Sahaji Musa Kok Taisapano Salia Je illegal Vabe Chirik Kogo Sulugan Tisha Tongmani Abon Hachini Manik Sahaji Musa Kok Salia Tini je Chini Riang Bosong Chini Tiprasarong ni Bisingo Ras Amol ni Simi Rajani Sena Ongoi Fight Kaye Juddo Kaye Fainai Raikosak Raikosom Aborok ni Mungpanosi Hamya Klairisiu Chini Sabo Tripurani Dr. Manik Saha Chini CMG Amoto Belai Lasima Singjakok Haisi Bela Lasima Singjakok Chini Raikosa Raikosom ni Mungpanosi Hamya Clarisi Bleoba Sanata Gange Ha Bahike Bangladesh Kaba Riang community Bo calculate Hayabo Kokno Sakang Buzimalia Haji Man Biang Paching ni Wansumu Wansugo O Kokno Saka Ang Buzimalia Tina ang pusi may ni baka na okok sa. After belay what katal. Apo bahay ka ungman ba? Abahay kok bahay ka paiman ka ba? Je Tripura ni basinda, India ni basinda, citizen, abono poila ni simi paithak ni simi Tripura o tongoy coba khlai roh Maharaja Raja rok bai tongoy coba khlai phainai chini Tripura sarok ni bisingo kaisa bru community. Aborok no bahay kay Bangladeshi noi bukuk ni phainani bukuk ni phaika ang belai o kokno khanawai mane tamo sana tamo sayang thanga hai chang o kokno khanawai tamo mani kokobo festival sabani Riang community rok khlaika Hosagiri belai kotor khlaio bosoro bisio waisa o Riang community ni Hosagiri one of Hayoy O station o Achugoi Chini Bukungbara Riang community no Lasiriman Klaya di Baba Chini Riang community rock no Tolawa Sukluna Naimani Kogia di Baba Tripura ne Laibuma Kulung Naketo Nuja Sapano Saitong di Busuzora tui O Laibuma no Kulugo Nakas Hoymaya Tini bahai abhai kok saka 33 tomo Hosagiri festival khamani jaga wo kuno dino haing yakuna piaba o 2025 ni bisingo chungnuge manka Tripura ni bufa hinjaknai Tripura ni CM ni khuktui Riang Rok Bangladesh ni si phayu Abo khoda khana thokja khanorok
khada khana thok jaka abo to kono mistake ngoi samani ya sawe maya bo lai bumani kokno khulugoi saka bo lai bumani kokno sotonai saka abo buji mali aiji chini Dr. Manik Saha ji ni lai buma je bo pori phaimani bo sioi phaimani ba abo bo lai buma no pori phaiga sawi mia nini Tripura o phatarni illegal phainai rok kobangma burung hajar thousand tongo aboni kok je jorao media rok sungu public sungu bahaiklai borokno post back khainani bahaiklai Tripura ni rohonani abono tuike CM kok thaisapano saya Tripura o phai illegal kha phai Aadhaar card sanamoi tongo I card sanamoi tongo vote roi tongo abono tuike CM kok thaisapano saya abono tuike tam kok thaisapano sawi meya je Tripura ni basinda poila ni simi tongoi tongnai aborok no kha Bangladesh ni hini Bangladesh ni phai no baike sawi tong mangkha abo khna tongmani kok da klai khana abo to kok ungwe maya haise kubangma jani musung thui jan salai tongo abo chini abono tui kheke abo kok thai japano saya chini CMG tini kosong tongoi tongnai chini Tripura saroni bisingo amo to kaisa lajimung tini riang community simi lajimung mano abo ya abo chung bukung bara chung Tripura sa chini Tripura sano lajimung ri mani siklai obo bahaya he kok saiman kabo o bisingo ang te kaisa kok sanane musungo chung thangnayo nugoi mankha Tripura Sundari Mondir tasa katalkai sanamoi mudi phaioi abono udbodon khaioi thangmani o jorabo chini bobagra rongni bisingo kebone invitation rohjagya invite dijagya chung aro sawe mankha chung bai baksa bahai Tripura ni CM bahai tam wansuk chini bobagra rong invite dinani dorkar tiari liya belai kha khamlai ka jorabo bobagra bai thangbo kha khamjaka pe tini je hojagiri je tuidul tongnai committee rok belai chaya khlai kan haima tongwang bai thangwan suk nai mari tam chaya khlai ka hengeng ke ai tini arobo to nung chini bobagra no invite khai man bule na ha bobagra no invite khai me adi baro phiaba aro bobagra no nuklia mane no invite khlai liya na sabno khlai ka Dr. Manik Saha no do Tripura ni CM kok kuroi phiaba ani wansuk mani khai ane o hojagiri o important CM isla ani bobagra si important una kok tongmani phiaba tini bobagra no invite khlai liya abo tamungoi abo committee rok si sawi manai tamungo khlai liya tini ang je nukmani ang chauta ke o Dr. Manik Saha no asu borom riwoi invite khlaiga borom riwoi invite khlaimani folta bo mankha Bangladeshi hin klangjaka Bangladeshi hinoi sawi klangjaka bus jebu jina rok kai খাওয়া বুসুসি নাংলাই খানা চুংবো খাওয়া নাং খাওয়া কখনো খানাওয়াই অবনি বাগান তিনি ও কক মাসাকা তিনি বুবা গ্রানোসি রিংনা তংমানি ও কক খানা না মগৈ দা চুং চিনি Dr. Manik Saha ji no chung invite khlai he chung to o কক খানা na bagoi chini Dr. Manik Saha ji no chung invite khlaiya actually sanani thanga engkai je borok ni kok sanani thanga o borok ni laibuma bo sawi mana nango tini chung je aro ungmani tabu belai kha baira longoi tongkha abo tini aro bobagra tongmani jating ke bobagra kok samani jating ke tini bobagra o laibuma no siu sawi mano chini bru rok chini
Tripurani bagai busu coba khlaika Maharaja raja rok bai tongbai tini te proud ungani kok sana nisi khaba sana ni kok sana nisi tebo kharak na ni kok sana nisi aboni bagano bobagra sawo jung thansa tongna ni nango piachini thansa no boikhai juda juda kha sekakna nayo bago yango lapsa ka sekagoi komori sungnani amhai chai do tini belai khana to ya kok haise mo angkha khana thok jagli haise kicha phanu sa jagli kok no tamo mani kok atka khana puro opa tam kok labu abosi gang boba grano invite khaya ne bo ang kicha kha khamana hayanga abo tamgoi invite khlaya abo tang sawai maya abo je tuidul nai hojagiri tuidul nai committee rokse sawai man nai tamgoi invite khlai dia aro sukla chorono nugoi mankha Dr. Manik Saha nukha tebo kubangma borok tongo tini CM phaina hinda boba grano invite khaliya na CM mi thani fan kotor manano tebo boba gran thani mangala khne da boba grano invite khaliya abo o hojagiri tuidul nai rok borok hi sawai mancho phiaba mistake khlai ka haisi o mistake ni sajano omo man kha haisi Bangladeshi hine klangjaka phiaba Bangladeshi hine dare attack khaimani abo chaya abo hamjagli haisi abo belai khao nang kha ni kha haisi aniti prasane bisingo aniti prasano se tabu khagoi Bangladeshi sanam toncho je Bangladeshi no kasi sinilia original Bangladeshi ke sabo sinilia aniti prasa o hane busano ka sai tongkha Bangladeshi belai kham ga angkai abono wansugoi nai de kaham kai tang ba price hombe na sao kaham kai wansugoi nai de jono boi divide khlayo jono boi sekago jono boi sekangna chai togo abono wansug de hino tabuk tini nono khulam melandini festival no phayoi nono no lasimong rioi klangkha abono bade অপমান কতর দুনিয়া তাম দংবা কুস্তা করে বলে বেলায় অপমান কতর হব বেলায় লাজিমং কত রেখা হাইছে abono bujilaya je kaham khaina nane bono no jole layo naislai layo bobagra no kha hamya salayo kok salayo tini bobagra kha joto no thepana se nai odi khaina nai gabono ang te bisi kok sana thanglia te bisi kok sagan kai kobama borok tongo comment kainai ulta sida kono bujia sujia oi kai norok wan sugo na di o kok no tuye kija kaham kai wan sugoi norok comment khai mano gaham bai paithak jora an video kurungoi tongmani bai phe belai kha kham gang video no bai haisi kubui kok sawa ani ti prasana attack khai mane nukhang belai kha kham belai kha kham hambai babso mala next video